Cychwyn yn Caernarfon a gobeithio gorffan yn Caernarfon. Da ni yn mynd i gobeithio seiclo 20,000 filltiroedd rownd y byd. Be ti'n chwerthin ar? Mae o mond y chwerthin achos mae'n meddwl bod ni ddim yn mynd i wneud o. Na, i wneud o, ni di ddim. Bach o cynic, swn i'n dweud. Gobeithio mynd trwy 32 o wledydd, trwy Gymru, Lloegr, Ffrainc, Swistir, Itali, Slovenia. Dwi'n dechrau'n crasio. Dwi'n rhoi bon crasio blaen na. Fydd hwnna'n sicr yn un gwlad. Burma, Bangladesh, Thailand, Malaysia, Philippines, Australia. Na, hefyd Iran. Dwi'n gweld beth i hanes i. The forbidden fruit sydd y fi bach, de. Dwi'n dweud y gair Iran, a mae pawb yn panic o'n llwyr. O be dwi wedi ddarllen, bod o'n le amazing i seiclo drwy, lle gawn ni hyd o eira, swn i'n dweud. So mae pacio ar gyfer bob dim, ar gyfer bob tywydd yn anodd. Mae'r beics wedi cael ei wneud yn custom made unig i'n Dewi Jones o Talsarn. Dwi'n gwybod sy'n beth doeth mynd efo beics wedi cael dioddau'n Talsarn chwaith, ond mae iaith sy'n dod yn broblem yn amlwg. Byw fo Tom am flwyddyn, a Tom dyna'n byd personol, ond mae jyst fod yn cwmni rwy'n bob dydd trwy dydd, 24 hours a day am flwyddyn yn anodd. Hefyd y ffaith bod Kev yn lysiwr, dwi'n meddwl bod o'n byd am byd, a ni bai am soups. Dydy cig, diolch ddim ar y menu yn y gwledydd yma rhan fwyaf yna fod. Ond, dydas yna rhyw deulu'n deithio ni ddod i fewn lle. A ti wedi gweld oedd Indiana Jones lle mae gen nhw'r pen, y ddafad a balli, Ie, so hwnna'n un anodd, A hefyd, wel, just y physical challenge o'r peth, So, ti sôn am flwyddyn o seiclo bob diwrnod, 50 milltir y diwrnod. Bod o'n galad dwan, dod o 1,000 filltiroedd a fydd y thing hollol gyffyrddus. So, di fi a Tom ddim yn cyclist, ydym yn beicio. Mae hynna ddigon gwir. Dwi'n meddwl 35 milltir di'r mwyaf dwi wedi gwneud mewn diwrnod. Antur, bod yn llefydd fel hyn, gringo, dyna da ni licio. Gobeithio fyddwn ni'n cael cyfleoedd yn llefydd o Fontainebleau yn Ffrainc, yn y llefydd gorau yn foldro yn y byd. Gobeithio fyddwn ni'n cael mynd i fan'na a Swistir hefyd. Da ni'n di fyw ar 15 pint, 20 pint y diwrnod. Weithiau ger i'w awran diwrnod lle dwi'n mynd, mae hynna'n ridiculous dwi'n mynd. Mae'r maps i gyd ar y teclyn bach yma, a GPS. So mae gennym ni 2 ffôn fel backup, a mae gennym ni tablets i gyd ar iPads fel. So be, da ni fatha walking bank i rwy'n dda? Da ni wedi investio mewn di mapio na'n byd eto. Mae'n anodd hefyd achos ni'n siŵr iawn lle pa ffordd da ni am fynd yn union. Wedyn... Mae'n cario fatha twmpatha mapio gwaith hefyd? Trio mynd â 2 o bod dim, ella 3 tron sy'n gadw'n saff. Pepper spray, achos y broblem mwyaf pan ti'n beicio di anifeiliaid, sef cwn a coelen y beidio ars. Yn llefydd eitha Bosnia, dwi'n meddwl, a Macedonia, llefydd o'ch chi'n gwybod am hynna, neu to? Na. Dwi'n yn prepared amdano i fi gyfedda. Mae Kev lot mwy weld y switch on. So yn broblem, sy'n gysach chi gael puncture fel sort of? Diolch yn gwybod sy'n mynd i puncture eto. Lot o bribes dwi'n teimlo ar y border crossings, Tom. Mae'n ei ofn, ie, ti'n iawn, dweud. Gwrthyd y gorff i'r rhaid chi'n neud, dwi'n meddwl, de. Mae'n deitha chdi. Cadw dy bres yn bob llefydd gwahanol, cadw dy bres yn y tubes. Cawalat, smalio, efo cardia di expeirio. O'n eitha neb dwi'n un byd ni. Ti'n mwyn gwybod, nag? Dwi'n recro na probably just tu allan i dreg o'n i'n robio. Anoddau i fi ydi ffaith bod fi'n gorau. A dwi'n meddwl i chdi, Tom, ydi ffaith bod gen i fi gariad, a mae gen Tom gariad, a da ni'n gorau mynd gadael nhw. Mae wrth i bod, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod... Dwi'n gwybod sy'n beth da, ta beth drwg mewn dan y peth. Dwi'n gobeithio fi Tom di tyfu fyny yn yr adag yna, Tom. Fi'n beth mae hwn yn edrych ymlaen amdan, di Thailand, Cafos, probably, Ayanapa. Mae yna chance da, fydd un o'n ni illa wedi cael llawn bog o iawn ac eisiau mynd adra. Os ydy hynna'n digwydd, mae'n rhaid ni benderfynu wedyn os dwi'n mynd yn hun. Nes di Kev yn mynd i hun wedyn, fi'n fynd iddo fo. Da ni wedi gwneud ti, mor bell a hyn. Oedd e bach o sioc iddo fi yn cychwyn yn amlwg achos nes i golli Tom am y pethefnos cynta. Chwalu tendon yn y 2 ben glin. O'n i'n meddwl swn i yma, dweud gwir. O'n i'n meddwl
Na. Oedd y daith drosodd o fewn y wsos gynta. Ac ers hynny, da ni bod yn seiclo mewn gilydd ers faint fan, da pedwar wsos fan. A da ni heddiw yn campio yn lle bach yn nhw Jesla. Lle da ni'n cysgu hynna? Dim syniad. Dwi'n meddwl fatha bobl wedi disgwyl ni wneud gymaint mewn lled amser, chai. Cyclist tan, sbio hwnna, boi. Sbia cyhyra, yna. Yr unig bryderon sgynnon ni rwan ydy cyrraedd i ran. Dyna ni broblem efo'r visas. Rhaid di enjoyo hi at Istanbul. Wel, bod i'n sefyllfa. Ie. A neud decision.